kita berharap, pekkogi carana nopada engka mangki matu lisu pammasena Puangnge dalam keadaan beriman kepada Allah. Itu yang kita harapkan. Apa masalah umurta mate, kenro-kenro napoelo Puang Allah Ta'ala. Melo toki ga mate ko kappalae, mate ko bolae, mate ko rumah sakit. Yang penting ini, mati dalam keadaan sendiri sekalipun. Iya, apa ini saya mate apa itu ini sama keadaan. Engka ga to matu pattuju-tuju ki. Itu kan to kecelakaan di gamita kita to mati. Ini bisa. Iya. Makanya ini penting. Nasaba de nirisseng kita berusaha. Apa usaha kita? Supaya kita ini selalu dituntun mati dalam keadaan beriman. Nah, pertama saya sering sampaikan jamaah bahwa jangan bosan berbuat kebaikan. Apa itu decengnge natuntut tau lokko madeceng. Saya yakin. Iyako engka ki tuli mappedeceng, imma gi mappedeceng lo ri Puang Allah Ta'ala, mappedeceng lo padatta rupa tau, insya Allah. Tania sidi millau doang, iya siro tau iya deceng, iya millau doang ki. Tennapodo kasi mate madeceng. Tennapodo kasi mate dalam keadaan husnul khatimah. Saya yakin seperti itu. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi passabari salawatta ilolongeng manengngi syafaatna, syafaatna seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, tentu pada ripaham makkeda iyaro amateangnge pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala. Termasuk onronna tai mate pura manenni natoro Puangnge. Makkeda idi koki bolata mate. Iya idi koki kappala'e. Idi koki Mekkah. Ya, idi koki rumah sakit, itu semua sudah diatur oleh Allah. Termasuk tanggalna, wettunna, tekke'na, maksud saya. Bahkan sebabnya sekalipun pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala. Naiyakia sengnge amatiang narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Sehingga idi tolinoe ipahangngi makkeda mate tauwe, irissengngi makkeda mate tauwe, parellunna yasengnge simata ipassadia aleta. Apa iya amateangnge sining tomatoa malebbi kengke hadere, de ritu napitte onrong. Makkeda ko ri bolata na to mate. Iya, engka tau mate ko hotele'e, engka tau ko galungnge kasi mattengngangngi lo galungnge na mate, engka tau lisu pole galungnge na mate, engka tau pole majjuma lisu matinro-tinro na mate. Iya. Ini semua sudah pengaturan Puang Allah Ta'ala. Ya, narahasiakan Puang Allah Ta'ala, de nirisseng makkeda kenroki matu iya mate. Iya. Yang selanjutnya, de to nirissengngi ro makkeda kega matu umuru to mate. Makkeda malampe-lampe moga ro umuru to mate, yarega de. Ya, to sukkuru ko narengngi Puang Allah Ta'ala umuru malampe, nayulle pattuju madeceng ero pangkaukengnge sibawa pakkasiwiangnge. Iya pale ko ilellungngi ahera, sitakko de mulolongengngi lino na, naisalai mua, kamakero. Isalai mua. De'na perlu ki accerita makkeda isalai mua, itani macenne ni pakkitai. Silalona itu maccucurita tauwe na mate si. Silalona si dipa-dipa mecawa ki mi. Masa mate yanu, itu gitu. Na kami je wenni lo galung, engke lo pasa, engke lo bola. Sicawangai wenni, itulah namanya mati, Bapak Ibu hadir. Itu rahasia Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, sehingga Bapak Ibu yang hadir, atuo-tuongetta ri lebo'na tana iye perlu dijaga baik, supaya apa? Kita ini matita mati dalam keadaan husnul khatimah. Itu penting. Nah, sebab magai, inaro nangnge dende urampekki, nasaba engka narampe Nabitta, jadi yakkitaurengngi. Ya kan? Nah, engka narampe Nabitta, jadi yakkitaurengngi kama. Iya lamaro mapolei rumah kede, we, yasengngi ale mateppa tulu masigi, magi naccappurenna, persoalan jabatan mi, persoalan waramparang mi, lah, atau mate kafir, nauzubillah min zalik. Ya, sekarang kita lihat di media, Bapak sekalian, kira-kira bisa matu kita, alumni pondok pesantren, bahkan dia seorang ustadz dulu, sekarang jadi pendeta besar. Bahkan justru menjadi penghina muslim. Iya, nahina-hina selleng sini tuh, coba bayangkan. Mana nanya minta, dulunya dia mendakwahkan la ilaha illallah, mendakwahkan Islam itu benar, tapi sekarang berubah. Hanya karena apa? Wallahu a'lam. Nah, ini penting. Iya. Malah engka malewa curita sini tuh bikin teater, siddi anggota majelis taklim, anakna, ciddi-ciddi makkunrai, sipoji tania selleng, ipengaruhi koro orang makkeda melo muka, pubene kita diasuri selleng. Aja naga nasa musara sedia bolaku, sedia kendaraku. Karena saking cintanya ini perempuan, apa yang terjadi? Nah, dia kawin lari dengan laki-laki ini. Padahal ibunya seorang anggota majelis taklim. Nah, karena purani wasiala untuk maladde napoji, ini tadi suaminya dia bilang apa? Olli emma'mu lo bolae dengan catatan harus pi keluar dari Islam. Loni monro bolae naseng, ko melo bolae, siap fasilitas, engka kendaraan, engka, itu saya baca di majalah Hidayatullah, itu berapa edisi tahun berapa yang lalu. Coba bayangkan, hanya persoalan menantu gara-gara dui waramparang, rela tinggalkan masjid. Murtad, Bapak Ibu. Nah, jadi ini perlu ki attika. Makanya, tania bawang ini perlu ki matika. Wija-wijatta. Pak, iya makkukkuwe ana'e, sigaru tellu ni. Asa menre makkulia ana'ta Makassar. Pare-Pare. Iyaro de'to napaja yapparingerrang, makkeda, iya ko engka ana'ta lisu-lisu to maccurita-curita. Engka tu nengka wettu yarengngi wijai pappaseng-paseng, taccedde moni ke makkuling-kuling, makkebate tu. De' napaja dingerrangi tu. Nasaba malaki contoh di ko tomatoae. Iya biasa tomatoae kasi kutu tudang-tudang, aga napappaseng, jalalo la musalai sempajang. Mupi ku rajin jalalo, Pak, de'gaga bubuang di massempajang. Napura makan di massempajang, de'gaga bubuang di, de'gaga. Iya, taccedde mo tapi itu makkebate. Nah, ini penting. De' napaja naparingerrangi. Jadi wedding jaji bicara taccedde naiyakia. Insya Allah, maladde iyaro, nakkatenni wija sini terutama lebih ke hati. Apa aja makkukkuwe na de' niyala sara. Aleta iyala te sara wijai, pada akhirnya jauh dari agama. Nah, ina ria kita orang. Aja kamma iyaro wijatta ro, engka yaseng makkeda, apa? Makkibua iya lebbaru. Bettuanna makkibua lebbaru, aja kamma na idi, merusahaki menjadi Islam yang betul-betul taat, sementara wija-wijatta nasaba de' niyala sara, nauzubillah min zalik. Ini penting. Iya. Nah, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi ke hadirin, pentingnya yala sara yang biasanya, wija-wija sebagai tanggung jawab. Iya. Nah, jadi suka memang makkeda, iyaro sininna tomatoa malebbi ke hadirin, pentingna yala sara ri aleta, jakamma engkaki masuk tama ko kategori naseng Nabitta, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Mereka lahir dari orang yang beriman, terus juga mereka hidup dalam keadaan beriman, tapi nauzubillah, wa yamutu kafiran, mati dalam keadaan kafir. Nah, ini nauzubillah. Nah, sehingga Bapak yang hadir, tentunya kita berharap, pekko bicarana, no pada engka maki matu, lisu pammasena Puangnge dalam keadaan beriman kepada Allah. Itu yang kita harapkan. Apa masalah umrata mate, kenro-kenro na Puang Allah Ta'ala. Ih, melo toki ga mate ko kappalae, mate ko bolae, mate ko rumah sakit. Yang penting ini, mati dalam keadaan sendiri sekalipun. Iya, apa ini saya mate apa itu ini sama kena. Engka ga to mate pattuju-tuju ki. Ini to ga to kecelakaan di gamita ki to mate. Ini bisa. Iya. Makanya ini penting. Nasaba de' ini bisa kita berusaha. Apa usaha kita? Supaya kita ini selalu dituntun mati dalam keadaan beriman. Nah, pertama saya sering sampaikan jamaah bahwa jangan bosan berbuat kebaikan. Apa itu deceng natuntut tau lokon madeceng. Saya yakin. Ya kongko kita mappedeceng, imma gi mappedeceng lo ri Puang Allah Ta'ala, mappedeceng lo pada rupa tau, insya Allah. Tania sidi millau doang, iya siro tau iya deceng, iya millau doang ki. Tennapodo kasi mate madeceng. Tennapodo kasi mate dalam keadaan husnul khatimah. Saya yakin seperti itu. Iya, tinggal kali magare. Makkukkuwe, Pak. Sekarang orang informasi itu lebih cepat. Orang di Jakarta saja mati menit itu bisa diketahui di Haji. Nah, jadi biasa kong ketemu mati, to madeceng, weh, insya Allah husnul khatimah. Iya, insya Allah husnul khatimah. Lahu al-Fatihah, laha al-Fatihah. Itu yang selalu kita ucapkan. Kan begitu. Itu. Jadi, pekko carana, aja temangingi mappedeceng. Nah, sekarang, iyaro yasengnge mappedeceng, makkeda to mate riolo, iya ko deceng idi pacau. Iya mua ko ja idi papaja. Bettuanna ko to mappedeceng tanpa dengan materi orang bisa berbuat baik. Tabe, apa itu Pak HTT biasa kede, appedeceng, pedeceng, aga ji mi appedeceng, mi attudu de gaga dui. Iyaro yasengnge mappedeceng, de mutlak makkeda dui, Pak. Iya, engka tau mappedeceng nasaba tenagana. Engka tau mappedeceng nasaba paddissengenna tosi kasi. Iya, ada yang paling mudah lagi. Apa itu? Mendoakan saja orang jadi baik itu sudah luar biasa nilainya. Iya, ada guru kita di medsos itu dia aktif. Pokoknya iya naile, nalolong mana tejolo. Mudah-mudahan kita semua sehat-sehat walafiat, di bawah lindungan Allah, diberikan kemudahan dalam beribadah. Setiap hari begitu. Itu kan luar biasa, Pak. Ya. Malah engka biasa ro, napo gurutta makkeda engka amalan iya ro ipagau. Dingling misalnya di makkeda siaga apalanya. Cinampa ni bawang, aga ro, coba. Iya ko to melo matinro, walaupun ini juga termasuk pesannya Rasulullah. Jangan tidur sebelum mendoakan orang-orang di muka bumi ini. Coba gare, coba. Iya ko ibaca makkeda, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Coba gare. Taddampengi selleng buranewe, selleng makkunraiye, to mateppe buranewe, to mateppe makkunraiye. Iyaro bawang elo doangeng, nasiaga iganna selleng mateppe lino tania apa tette aji natuju. Seluruh dunia itu. Jadi siagi-siagi tau, seumpamanya 100.000 caci, seddene porekengnge, 100.000 selleng yello doangeng, sikotoro apalana tania 100.000 linongnge. Tama maneng iro. Addampengi selleng burane, selleng makkunrai, selleng mato mateppe burane, to mateppe makkunrai. Berapa sedunia, segitu juga pahala yang kita dapat. Jadi kan luar biasa. Itu. Jadi ko meloki mappedeceng, iya ta amalata luar biasa. Ya, kan kata tau sini tu alena bani lo doang. Jadi ko yulle malai sara, iya tona seddi tanrae makkeda itu di tau tuwe, tania bawang makkeda tau tuwe lo doang. Seddi to tanra makkeda, wedding yala sara yello to doang to mateta. Magi na perlu doang to mateta, sebab iya tania di tau tuwe malai sara to mate mareppai. Kamakero. Ya, mo to makanja musti lo doangi. Iya, nasaba de gaga tau genna matu amala'na napake mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iya, de gaga. Jadi aja temangingi mappedeceng. Nah, jadi sini tanra makkeda ini tau tuwe perlu yala sara to mateta. Yang mendoakan orang yang meninggal bukan hanya anaknya berhak mendoakan orang tuanya, bukan. Mo sahabatna boleh tolong, contohnya tu masa banyak to mate. Siapa yang hadir di situ? Yang hadir di situ bukan hanya anaknya, sahabatnya, bahkan ada orang tidak tahu siapa yang meninggal. Coba, jadi perluna yello doang to matewe. Itu. Aina tu yang pengi, engka to kasi wita tau ku mappassempajang, gili jolo podangi jamaah e, makkeda iya to matewe oroane, iya to matewe makkunrai. Maderri wita engka bami langsung takabbere, iyaro jamaah e pusingi, nia aga ni pake aji e. Nia makkunrai gaji, nia aga oroane gaji e. Gitu. Itu. Nah, jadi siagi-siagi tau selleng seluruh dunia, sikotoro to lo doang, saya yakin de natali, de nacakkaruddu Puang Allah Ta'ala, de namatinro Puang Allah Ta'ala. Naisseng. Ih, oh iya, takkuilo doangi. Itu. Jadi sedangkan tutu ya perlu ilo doang. Apalagi ku mati memang dikasih. Iya. Nah, itu. Seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mega tu cara, bahkan engka mopa isi dero. Iya, bahkan ibu ni satu mega dikasih melo doangi, de bisa melo doangi. Iya ko de tulle melo doangi te madeceng, annia madeceng toni sapadatta rupa tau. Itu sudah luar biasa. Tuli annia madeceng ki. Yang sini tu makan, ane kasih depi gapa tunjuk Puang Allah Ta'ala. Magi-magi haro. Kan begitu. Iya. Nah, jadi sebenarnya mega lalenna tauwe mappedeceng untuk lolongi suruga pammasena Puang. Iya. Yang kedua, insya Allah, siapa yang ingin mati dalam keadaan keberuntungan, arahkan anaknya masuk pondok pesantren, Bapak Ibu. Iya. Iya, nengka anakta mappesantren, appota mappesantren, namaccani massempajang riolo. Mau dibilang. Bangkang to matoa kasi makanja metto pahanna kadeng kana ku sase apa itu lengi tarung digani se yang penting macca massempajang. Itu, oh, makanja pahanna tai. Kadeng ki appoku yang penting macca kasi massempajang na macca milolo awe saro na tu, monri pitu bahasa Inggris sih, monri pitu bahasa Arab, iya mo jolo. Iya. Kata tu sini bangke, oke, tanah pulo tu kasi na malu, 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 malu. Betul pada. Tapi engka to tau de gaga jolo anu bana sempajang. Syukur nasas, iya nasa ko nulle koe, massempajang, magasanna massikola, na massempajang, na macca ba, na macca millo doang, weh, pala ladde. Nah, iyana wija-wija makengnge, insya Allah, weddingngi napaccingi tomatoanna tama di suruga pammasena Puang. De napaja nillo doangki, eto. Maka ki ladde nabakeri, iya ko engka pahang agamana wija. Saya yakin. Tabe, kalau mungkin ini sudah sering saya sampaikan bahwa saya tidak tidur sebelum mendoakan orang tua saya. Kenre pole ro, makkeda iya ri lolong waktu ta massikola agama. Makkeda aja mbo muliu ko pura milolong atau. Bahkan saya tidak tidur sebelum bacakan Al-Fatihah untuk orang tua saya. Karena sesuai dengan ilmu yang saya dapatkan bahwa membaca Al-Quran diperuntukkan untuk orang yang telah meninggal dunia itu sampai menurut Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Itu yang kami dapat. Iya. Nah, insya Allah. Itu. Semakin ri pahang agama ini runtuh jadi ini Pak Guru. Iya. De itu matinro ko de na pura pagau iyaro. Iya lo doangi baca Al-Quran minimal suratul Fatihah. De liu. Mo pekko takko takasi pole maccarama. Dan saya rasakan itu keberkahannya sehingga merasa rugilah saya kalau saya tinggalkan setiap kali saya mau tidur. Saya merasa rugi. Iya, artinya saya upaya magi-magi engka mulai mamalakatawi, insya Allah itu nomor jing dan Anda akan rasakan itu. Silakan coba. Iya, aja taliwu ko de tapura, tillo doangi tomatoae, tillo doangi gurutta, tillo doangi bali bolata. Bacangi Quran ero tomatoae, insya Allah. Saya yakin. Ini semua keberkahannya kembali pada kita. Mo de gaga tu mitai, mo de aja na. Iya, na Puang Allah Taala itu melo pitai. Iya, taga bannya lalai tak tudang-tudang. Ko meloni matinro to mala wejin, itu tidak-tidak cina apa mangolo ko kibalae. Tapanga tu pakuniro. Insya Allah. Ya. Oleh karena itu, pentingnya anak kita ini diarahkan ke agama. Iya, jadi kalau bilang yang paling penting, Bos sekalian, anak kita ketika diarahkan ke agama, ini tanggung jawab nanti di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manyameng tu yang kelinga ti makkeda yanu pitu anakna, tapi bagaimana pertanggungjawabannya nanti? Jangankan dunia, nanti di akhirat bagaimana? Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga dirimu, keluargamu dari api neraka. Ini penting. Ya, jadi saya selalu sampaikan, anak kita arahkan ke agama. Apalagi pokoknya pakampotte ko meki mappassikola agama. Dena dina mo melo ki macaweng kato, melo ki mabela, kato melo ki mabela-bela, kato melo ki mabela ladde. Ai, ini ji pokokna. Ini ni nori. Itu. Nah, kita sudah lihat anak Lena, Ustaz kita, Ustaz Mustafa, alhamdulillah. Saya bersyukur melihat anaknya luar biasa, sudah kemana-mana dia dakwah. Iya, itu luar biasa. Akhirnya usahana tomatoa malisara pattuju bijan aja to. Makkoni mako makkampiki. De to mangingi pada to pattanang ngase mappammula bibina tu dina paja nakkutana pakanjaki. Ih, pura sinatana dina paja nampi. Asa selo ni tapakkadang. Ih, cedde ba macella-cella liwa sarana. Oh, jadi tu nanti balawa berarti seperti itu. Insya Allah. Yang terakhir saya ingin sampaikan adalah selalulah berdoa minta supaya husnul khatimah. Apa tabe? Sisana tu to millo doangngi sibawa to dena kena doa. Jangan ki sombong merasa hebat sampai anda tidak mau berdoa. Jangan. Ya, kata Rasulullah, orang yang paling sombong adalah orang yang tidak mau berdoa. Tidak mau berdoa. Iya. Nah, iya pada kau disengi millo doangngi, suruh millo doangki. Ya, kan begitu. Nah, ini penting mau bilang hati. Jadi, aja tabengingi, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," seumpamanya. "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah," boleh. Iya. Iya, penting. Magai, iya tu kong kata tauri, napakkuli-kuling ro malewa, nabaca, naparingat, senna, napodangi Puang Allah Ta'ala. Yakinga, de tamate ko tania ko tangana madeceng. Itu keyakinan. Iya. Jadi itu banyak. Jadi saya, Bapak yang hadir, mengingatkan kepada kita semua, coba tali sar millo doang. Iya, aja tamangingi millo doang. Agama itu bisa mengajarkan. Jangankan mau mati minta husnul khatimah, masuk saja WC ada doanya. Coba, Pak, agama itu perhatikan ya. Melo mi lagi matinro isuruki millo doang. Melo tama WC millo doang. Melo ki lagi manre isuruki millo doang. Iya. Ah, itu ro kanja'na ko tu millo doang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu. Saya sering ini tu pikir, maderri engka buku, nappaki makkaca tapi engka buku, barakka Allah mubarik lana anjing nangi. Apa itu lagi kita lagi buku. Weh, kata tu kita kasi tapale itu ko Puang Allah Ta'ala. Iya, baru-baru ini orang mertuanya siapa, orang Parita. Itu kan awalnya nak dikasih buku, la ilaha illallah ini supaya masih Puang Allah Ta'ala. Iya. Ah, tapi engka to de napa de mereka polaki. Iya, ko engka to na buku, talipuni. Ini betul coba barakkaki pada kunyani. Engka to saudara ta rupu yang masih ko Puang Allah Ta'ala. Kepala desa na Mario, makanya ko engka to na buku, Ustaz, talipuni mo. Iya, wih, nak datang mana buku sepiri betul. Kada mina dah buku, Ustaz. Sila ni ko si kuti-kuti, teri ni je. Teri ni je ni taruh. Sekali ni talipuni, tetap ti arua. Tadi ya gitu, Ustaz, aku anu ji puangi, weh, kita kisah aku tidak ada buku. Ada ni kesana aku, iya. Nasa suro makkatenni korone, bacangi salawa, suro mammai. Anga mano? Laba itu. Kai laba ni kan? Laba ni. Wah, luar biasa. Artinya kata tahu aja masih kan. Iya, iya, jadi banyak seperti ini sintung teman bikin hati. Jadi saya ingatkan kita ini makan saja insya Allah. Iya, jadi kong kata millo doang Allahumma barik lana apa? Mega ni kita malu pe iya. Iya ni biasa sebentar di komika kita pukul. Wah, wah, pukul itu betul. Aneh no. Mana itu makan bismillah? Atau kan kami loda sidi Allahumma barik lana. Kan itu doa makan itu kalau sudah dia membaca satu, itu sudah terwakili yang lain, Pak. Karena yang bentuknya jamaah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Nah, makanya guru tak nigi-nigi baca Pak doang ini, sininna nanre tamai, napabelai Puang Allah Ta'ala pole sininna wedding maca jilasa. Jadi biasa barakka. Yang kedua paling hebat, iya ko mabbarakka anrewe tama ri wattatta, na iya nasabari malomo watakkale pake makkasiwiang. De namarejji lo masigi apa magai anu mabbarakka tama ri wattatta. Mudah-mudahan barakka Puang Allah Ta'ala kepala tuku yang sewe, engka itu menjadi pembelajaran bagi kita semua, terutama keluarga yang ditinggalkan. Saya ingatkan keluarga yang ditinggalkan, anaknya, cucunya, pertama jangan sampai bosan mendoakan almarhumah. Yang kedua, sedekahkan ko dalle-dalleta. Insya Allah, mau atas nama almarhum, mau niat kasih mati, semuanya boleh. Yang ketiga, insya Allah, bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Kalau tak menre Mekah untuk umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuknya. Ah, lebih hebat lagi kalau ada anaknya yang mampu menghajikan alena almarhumah Pohuda. Itu lebih hebat lagi. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi.